Hey, qué rollo, plebes. Mi nombre es Gerardo Salazar, mejor conocido como el Pimpón. Tengo 20 años, tengo alrededor de 7, 8 años montando y aquí les traigo mi nuevo Bike Check 2021. Hey, ¿qué tal, amigos? Sean bienvenidos a un nuevo video. En esta ocasión, homies, nos vinimos aquí con el compa Pimpón. Estamos en un lugarcito algo cherries porque planeamos grabarle su bike check. Hace aproximadamente como un año que le grabé ya un bike check y al día de hoy ha cambiado casi todas las piezas de su bici. ¿Cuántas más o menos te faltan por cambiar? Me quedan como unas 5 o 6 piezas. Pues Nada más. es un montón lo que has cambiado. Así que nada, amigos, si quieren checar el bike check del Pimpón, quédense a ver el video y ahí digan en los comentarios qué les parece su nueva bike. Se cortó, irá. Ahora sí está grabando el Pues primero que nada, güey, preséntate para que la gente te conozca. Hey, qué rollo. Más fuerte, más fuerte. Primero que nada, güey, preséntate para que te conozca ahí más o menos la gente. Hey, qué rollo. Mi nombre es Gerardo Salazar. A la verga. Hey, qué rollo. Mi nombre es Gerardo Salazar, mejor conocido como el Pimpón. Soy de aquí de la ciudad de Guamúchil. Tengo 20 años, más o menos tengo como 7, 8 años montando y este es mi nuevo Bike Check 2021. Bueno, aquí está mi bike, vamos a empezar por la parte delantera. En mis puños traigo unos Cool Vans. Los tapones de los puños, los bares, traigo unos Odyssey, los de toda la vida, duran para siempre. En mi bars traigo un Cult, es un Cult medida 9, ya tengo bastante tiempo con él. Y ha aguantado mucho, me gusta mucho su forma. Bueno, aquí está mi parte favorita de la bike, es un poste Eclat, me gusta mucho, lo agarré semi nuevo, ya hace como unos 6 meses. Y es mi marca favorita, me gusta mucho el poste, la verdad. Bajando aquí al headset, traigo un headset Odyssey con unas polveras Hyundai. Mi horquilla es una Salt, está pesadita pero se mira que aguanta mucho. Y me gusta su forma, tiene buena forma la horquilla. El rin de enfrente traigo el mismo que antes, no lo he cambiado. Traigo un aro VG Bikes Alex Rim. Tiene una falla de que se botan mucho donde van los rayos y pues ya no quiero cambiar ese ring, ya reventé el ring trasero al igual que ese y pues quiero cambiar ese ring, pero aquí anda todavía. Traigo una más Stranger en color tornasol, esta sí muy buena la verdad, me ha aguantado mucho y esto que le doy muy duro a los rieles. En la llanta traigo una Odyssey Pad Pro en 100 PSI. Ya tengo un año con ella, también las agarré usadas y pues han aguantado mucho, la verdad no pensé que aguantaran tanto esta llanta. Traigo unos Diablos marca Bell, ya tengo esos, sí tengo como unos 6 años con ellos. Pues están muy pesados, pero se mira que todavía aguantan bien. Traigo un cuadro We The People Warrior. Es un cuadro ya algo viejito, pero se mira que aguanta macizo todavía. En la parte del centro traigo un asiento trípode marca Demolition Market. Este ya tengo mucho con él, de hecho lo quebré hace poco y lo arreglé otra vez y lo mandé a tapizar y quedó como nuevo. Traigo unos cranks
se los cambié ahí a un camarada. Ni siquiera sabía que eran los cranks, pero como yo traía una masa zurda y pues estos son bidireccionales, se los cambié, le dije para no andar batallando que se me aflojen los pedales, se los cambié. Ya después un camarada me dijo que eran buena marca y los buscamos y aparecían ser unos Premium 16 Sublime. En la parte de los pedales traigo unos pedales, bueno, no están muy buenos, pero traigo un pedal, uno es marca Black Label, es una marca un poco extraña, no la conocía la verdad. Por este lado traigo un pedal Cult, ahí me lo patrocinó mi compa el Second, porque se me amarró el otro pedal y ya no quise jalar. Y esta parte también es una de mis partes favoritas de mi bike, es la estrella. Se la compré un camarada ahí de Mochi, un saludito. Es una Daily Green, la agarré nuevecita la verdad. La cadena, traigo una cadena KMC de las clásicas, de estas cromadas. Estas cadenas aguantan mucho, la verdad las recomiendo mucho. Muchos camaradas las han traído ya de muchos años y pues la verdad aguantan bastante. Bajando hacia la parte trasera, la llanta pues es igual que la de enfrente, una Odyssey Pad Pro. El aro es un aro doble capa, es un aro Haro, de esos clásicos de antes. No me gusta mucho su forma, pero lo importante es que aguante. En la masa, esta masa la acabo de agarrar, me acabo de pasar a Free Coaster, tengo como unas 3 semanas. Esta masa me la consiguió mi compa Eduardo, el compa Second, ahí con su tienda, la que lo patrocina, se la compré y pues hasta ahora no me ha dado nada de batalla la verdad. Es una marca que no es mucho de mi agrado, pero esperemos y me aguante mucho. Los protectores son los de CNC, se los compré a mi compa David, él los hizo cuando trabajaba en el entorno y pues la verdad han aguantado bien porque los protectores a mí nunca me aguantan. Ojalá estos sí me duren mucho tiempo. Y bueno pues, este es mi nueva bike. Ahí díganme en los comentarios qué les pareció, qué pieza les gusta más y pues me voy a aventar unos truquitos para que vean cómo me acomodo con ellos. Fierro. But it's too late now. I remember you and me, and how careless we could be. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We would